tom ntej no ces nws yog txoj khawv koob foob tshav na. Txoj no ces nws hais li no: Zwj tawm zwj, kwj tawm kwj, phij tawm phij, ceeb tawm ceeb. Noj yam li Foom Xeev txim txawv yij, khawb yam li Foom Xeev puj tseev tshwm tawm yaj ceeb, sim laij sim yuj sim muj sim xu. Rov qab hais dua ib zaug ntxiv na. Zwj tawm zwj, kwj tawm kwj, phij tawm phij, ceeb tawm ceeb, noj yam li Foom Xeev txim txawv yij, khawb yam li Foom Xeev puj tseev tshwm tawm yaj ceeb, sim laij sim yuj sim muj sim xu. Ces hais li no xwb. Txoj no ces koj mus de ib qho nplooj nroj los koj muab xuab kom mos mos ces koj nto qaub ncaug rau qhov nplooj nroj ntawd ces koj muab npuab rau lub qhov nqaij koj ua riam rau los yog ua tsis rau kuj yog, yog koj ua rau nws to los ntshav no ces koj muab npuab rau ces koj hais peb zaug xwb ces tsum li xwb na ces ntshav tu lawm.